Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi nyau pisit ngenatai kediri pagi tu laban ka merindang kita ka becherita kita nya kebuah tu nyau pisit ngenatai kediri. Nyadi endang munyi ku aku. Aku enggai entu ngelebu kita ke bisi duduk ba ruai aku dia. Nyadi ba channel tu kitai sama bela nemu bisi dua iti cherita kenatai ka aku. Nyadi siti tadi ensera baru udah dipambih ka aku enggai laban aku sigi enggai manjai ke iya tetak aku enggau lalu tetak aku ke ujung deh laban aku nemu ensera tu enda entu betul. Laban nya nitihka pemandai orang ngarangka. Tang taja pia aku enda sengapa netak iya, aku nanya ngagai orang ke ngempu dulu laban aku madahka nadai entu mayuh orang ke rindu ke ensera enti ari view orang ke meda. Aaa nya ku aku nganu iya ni kudi meh pia ku iya. Aaa tang taja pia aku nguji nukar ensera nya ngena cherita nyadi tu cherita ke diberi orang ke sama meto kenu ko. Ditu cherita tu ke dikumbai iya cherita pilang. Pilang nama uhh nama cherita kitai sekali tu. Kena ku nukar ensera nya. Bisi siti da cherita dia tadi nyadi lemai lagi kini aku nampung siti nyin. Nyadi peninga ngambi kitai enda putus cherita nyadi diatu aku ka berengkah enggau jerita pilang ba tusun kesatu. Nyadi munyi tu ko cherita tu. Nyadi dulu kelia bisi dua iku melaki bini tu kenu ko cherita ngidup kediri seduai tu enda entu enda entu temu pendiau. Mayuh endur seduai tu udah deh pindah kiya enggau orang bumai betaun. Nadai entu bidik nal kenu ko. Padi nyadi baka ngurang nya. Tang utai ke ulih seduai kadang-kadang enda datai betangkai baru. Nya udah mih ga padi seduai ke ngelama tu. Nyadi bisi ukai ta 4-5 kali dua iko tu udah pindah angka menua nya sigi enda enda ngam enggau seduai tauka enda betul endur alai endur seduai bumai angka nya pia kini tang padi nyadi ga baka enggau orang bukai kenu ko. Nyadi selalu enda nempa jaku orang dua iko tu. Kira baka enda nadai entu nasib seduai tu jadi pia deh ko. Laban meda maya ke bumai ngurang baka nya ga umai. Umai seduai tu kadang besai ga ari ngurang. Padi nyadi amat da peda tang nya ga maya ke bumai enda kala chukup datai ba tangkai baru. Nya udah mih padi kelia. Kai bisi endur kitai bejual semua ne. Orang ke minta padi ngena ngagai orang deh bayar nya. Kenu ko nya. Nyadi maya nya seduai nyu ke puas pindah kenu ko dia meh seduai tetemu ke orang ke ba rumah jemut. Nyadi ba rumah jemut tu kenu ko cherita sida serumah nya berita. Baka seduai nya cherita iya ukai berita iya. Cherita iya. Sida dia bumai pedih amat meh ngulihka padi. Nyadi enti begulai enggau orang nya enda entu malu sama bela enda bulih. Nyadi enggau orang bukai begulai kenu ko cherita orang bulih seduai enda nyu baka orang ke buruk seduai tu. Depeda tang kereja amat rajin. Tang utai ulih ke enggai. Enda kala datai ba tangkai baru padi nya deh. Empai ambih empai datai ba pengetau baru padi seduai iya udah ambih. Seduai tu agi biak dua iko tu ke jadi kenu ko. Tang mah lalu kediri baka nya enda nemu nama kebuah enda begulai enggau apai indai. Nyadi meda baka nya ke betemu begulai enggau orang ke meh jemut laban nya meh ke sebaka pendiau enggau. Seduai iya pia deh ko iya. Seduai lalu minta diri begulai enggau orang dia. Kenu ko cherita tuai rumah jemut tu manah mati iya. Nadai iya jai deh. Iya ka nerima pilang enggau sutal deh seduai iko melaki bini begulai enggau sida dia. Ba iya merinsa sama merinsa bela ditu ngidup kediri kitai. Kami baka seduai nya meh pela nadai pedih amat ngulih ke utai. Nyadi kitai enti ka begulai enggau kami ditu nadai salah. Pia deh ko. Tuai rumah jemut bejaku enggau pilang enggau bini iya. Nyu baka kampar dua iku tu bejalai kin kitu ngiga endur diau. Kenu ku cherita. Lalu enda bekenya belama meh pengidup. Tang sekali tu seduai iya debai tuai rumah jemut diau begulai dia. Lalu ngentak begulai enggau sida dia kenu ku. Nyadi sida dia enda bini ning pangan diri bela tusah begiga ka pemakai. Enda baka orang rumah bukai kenu ku cherita. Orang rumah bukai nya bisi enda utai ulih maya ke bumai. Mayuh lebih empa. Udah ngetau deh. Agi bisi padi datai ba ngetau baru orang bukai. Tang enda nemu nama orang nya tak enda nyalik seduai iya. Nya nya ko nyadi ditu begulai enggau orang tu seduai nadai bini ning enggau pangan diri lalu sama meh nya. Nyau bisi setaun dua taun udah begulai enggau orang nya dia kenu ko ngetau baka nya ga nadai berubah sida sama baka nya. Utai nya enda kala datai ba taun. Nyau kepuas kenu ko cherita dia meh pilang tu tadi. Lalu bisi mimpi betemu enggau Pulang Gana. Ooh kasih amat meh aku meda kita serumah nya pilang. Enti baka nya. Nadai penyadi meh kita serumah nya ila ngidup diri nyau merinsa baka nya magang. Rumah bukai. Ukai te semina ngiga padi aja orang nyu udah berengkah begiga ke utai bukai. Kita tu agi begiga ke padi ke dempa enggai kena chukup datai ba taun. Kasih aku meda kita baka nya. Nyadi taun tu ila pilang. Kita enti ngelabuh padi pun berengkah hari kita ngabas tanah. Tanah enda tau enda dipalu kita. Laban kebuah tanah tu enda tau enda dipalu, palu enggau asi pulut. Laban kita tu bumai nadai ngereja utai nya, nadai minta pemendar ari kami nyadi pedih, kita ka ngulihka utai. Nyadi enti kita udah meri pemendar, minta pemendar ari kami, kami ngemendarka kita bumai dia, enda besai pumai kita bulih meh kita padi. Ingat deh jaku ku tu pilang. Pia deh ko. Sempulang Gana. Oh Sempulang Gana ke betemu enggau iya dalam mimpi. Iya nya lalu madah kediri deh. Lalu madah kediri Empulang Gana. Eh. Nyadi kenu ko cherita, Empulang Gana tu siko ari orang ke raja tanah. Endur orang ke lia minta enti ka bumai tauka nama pengawa ka dikereja ba tanah nya mesti minta ba iya laban iya tu orang ke nguasa tanah. Ti ne enda minta enda dikemendarka iya nya meh pedih ngulih utai baka sida pilang tu. Nyadi kenu ko cherita bumai sida tu hari siti eh ukai hari siti taun siti laban. Pilang tu ingat ke mimpi iya nya. Iya enggai madah ke orang bukai, takut ke utai nya enda amat, enggai ke iya deka ketawa ke orang. Tang iya ngemai sida serumah nya ngena chara nya, nguji meh pia deh ko. Nya nama deh start ari sida ngabas dini endur sida ka bumai. Dia meh pilang tu kenu ko cherita lalu bebai ke asi pulut, bebai ke piring. Nyadi datai tanah din iya enda nemu bekeni utai ka digaga kenu ko. Tang ambi iya ruas asi pulut nya. Tang dipalu ke ngagai tanah. Orang bukai nya ke enggau enggau iya dibai deh angka enda nemu angka sida sigi beduruk beketo. Enda nemu te maya tu enggau orang serumah nya. Nyau tekenyit meda ulah pilang tang nyelai deh. Palu iya asi pulut ngagai tanah. Akai pia deh ko pilang. Palu iya baru akai ko iya. Nyau bisi meniga kali. Pilang nya malu tanah tadi. Dia empilang lalu nyaut. Nyaut diri empu. Oh sapa ke malu aku tu pia deh ku pilang eh ko orang nya mena nya. Tang nya pilang empu ku jaku. Nyadi orang nya pilang empu ga nyaut madah ke pilang tu. Iya meh nya, aku meto ku iya nanya minta kita Pulau Gana Raja Sua, Segundah Raja Tanah laban aku tu ka nginjau tanah ba kita ditu endur aku bumai minta ba kita. Pia deh ko. Nyadi Pilang empu ga nyaut udah nya. Oh enti pia nadai salah kami sigi dasuh kita ngidup kediri ba menua ba menua tu ngambi kita anak mensia anak udah idup enseput ila ngambi kita nyamai ba pengidup. Pia deh ko enda bekeni ko jaku iya dia deh kenu ko cherita. Nyadi udah nya iya perlu pulai nadai te mantap kayu siti dua aja dia pulai pulai debai iya. Nyadi kenu ko cherita sida serumah nya debai pilang baka nya magang udah nya nguji ngapa nadai madah nya mimpi pilang. Nya nama deh kenu ku cherita udah nya sida iya nasau. Udah nasau enda baka nya ga sida nasau nebang udah nya sida iya lalu berengkah nunu. Nyadi endang baka selama udah nunu sida iya menabul ke leka leka ensabi rampo semua tai ditabul ke magang lalu nugal ke jagung meh ba hari siti bapa tiga hari udah nya lalu tugal sida jagung. Udah nya baru sida iya beduruk nugal. Nyadi udah beduruk nugal datai ba pengujung nugal kenu ko cherita dia bepilang tu tadi laban tu ngagai iya dulu. Orang nya ka nitih ke pengawa ke kereja iya laban enda kala meda meda utai baka nya. Laban kira sida iya enda angka bula pilang tu madah empu enda kala chukup utai ke nempa tiap taun pia deh ko. Tu nadai kala ngereja utai baka tu. Tu tak lain bai pia deh ko orang ke ba rumah jemut kenu ku cherita. Nyadi pilang ngemai sida ngelabuh padi pun. Nyadi maya ke ngelabuh padi pun udah nugau ba pilang, pilang lalu besampi kenu ko sampi orang ke ngelabuh padi pun. Kenu ko cherita pilang tu nadai entu nemu besampi deh. Tang iya. Ka penda laban nya utai ke dipadah ke Empulang Gana empu ngagai iya dalam mimpi beketu gaya kita ngintu umai. Pia deh ko Empulang Gana bejaku enggau Pilang. Ari nya kenu ke cherita Pilang lalu miau ke manuk iya. Kenu ko cherita. Nyadi kitai nyebut biau mimit-mimit neh. Nyadi munyi tu ko biau Pilang tadi. Hoo ha pia deh ku Pilang. Hoo ha pia deh ku iya. Nyau ketiga kali iya ke ngangau ku nya dia Pilang lalu bejaku. Ooh sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke nyapa, sapa ke nyada, sapa ke madah, sapa ke nelah, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelambai. Pia deh ko Pilang empu. Eih nadai tanya ke nya. Aku tu Pilang. Aku ukai ngangau ngapa, ngangau saja. Aku ngangau kita ngena piring, ngena ading, ngena rendai, ngena nyarai, ngena asi, ngena ai. Laban aku sehari tu bisi pengawa ngelabuh padi pun, padi taun, padi puting, padi sangking, padi entepat, padi lensat. Nyadi aku tu ngangau kita Pulang Gana Raja Sua, Segundah Raja Tanah. Pia deh ko Pilang. Udah nya Pilang lalu ngangau baru. Hoo ha pia ku Pilang nyu tiga kali. Pilang lalu nyebut baru. Ooh ni kita kunchit burung muchung pulo burung mambung. Kati kita ka aku ngasuh kita madah ngabang madah nindang madah datai madah ngelambai. Pia deh ko. Ohh enggai kami. Pia deh ko sida kunchit enta deh. Laban kami enda puni asi burit kebuk enda puni umpan burit periuk. Enda puni asi burit periuk enda puni umpan burit kebuk. Pia deh ko bala sida kunchit enta deh nyaut. Meda baka nya iya lalu ngangau baru. Ohh ni kita ketupung Raja Manuk. Kati kita ka aku ngasuh kita madah ngabang madah nindang madah datai madah ngelambai. Ngambi ke orang ke bisi penemu bisi pengenau datai ambih datai lengih kitu ngabang semua ngabang sereta. Pia deh ko Pilang tadi. Dia meh Ketupung kenu cherita Ketupung Raja Manuk nya. Ooh Pilang ari kemari kami tu lama nganti di seketi simpai jalai ari ensana kami tu lama ngipa uyut duga diau pemanggai. Pia deh ko orang nya nyaut nya. Ooh nyadi pia. Enti kita madah ngabang, padah asuh datai ambih sampal ngih, iya ke ari ili mudik sebuah bandung ke ari ulu endur sebuah bangkung, iya ke ari alam ai anang nyengau engka rekung, iya ke ari langit. Anang pansut nengka punggung. Datai ambih datai lengih betambit pintu bekuta alu nyadi iya ke buta iring bejalan di kesingkung mak enggau seladan ngambi ke sida bela datai sampal datai semua datai sereta. Nyadi pia sida ke datai anang asuh datai ngapa datai saja. Asuh sida ngemai ubat seruba ingat batu seruba temu batu ai mali langkang batu asi mali singgang. Ngambi ke padi aku tu ila nyadi ari tisi sampai ke benung ari kaki sampai ke punjung. Hooha pia deh ko. Pilang tadi. Nyadi pia mega ubat ke dibai kita anang engkah sengapa engkah saja. Uji mai ke ba rendai sendi ke ba si simpan ba penian asuh aya nyeruga aya nyengala ngambi ke aku tu ila angkat ngambi kami semenua tu bela bulih padi bulih puli bulih keresa bulih reta ila. Pia deh ku Pilang. Hooha! Pia deh ku Pilang nya. Nyadi udah Pilang besampi tadi kenu ku cherita iya lalu nyayat manuk nya. Enda ukai te gegetir ba utai ke datas dunggul nya manuk te tersayat iya ambi iya bulu manuk nya tadi lalu disengkelan ke ngagai bulu manuk rekung manuk nya tadi dichabut iya bulu dujak ke ngagai piring te disimpan dia. Kenu ko cherita nyadi udah sida iya bedara ke nya tadi laban sebedau bedara pagi sida enda sigi udah belabuh nugal dulu ditinggal ke mimit aja. Udah tembu bedara semua nya baru sida nemu ke nya kenu ko. Nyadi gaya nugal pan bisi dipadah ke Empulang Gana ngagai Pilang kenu ko lalu dikup sida enda tau ari atas tu lalu ke baruh ke nya aja ka. Enda tau ari atas ke baruh enda tau ari baruh ke atas aja enda tau tedikup gelumu nya dia doi ambih kenu ko. Nyadi ambih nya tadi sida iya bela manyung madah ke alah tegalan ko ngambi kami tu enda pedera enda renga pia deh ko iya enda tau enda disebut ke nya. Kenu ko cherita. Nyadi nama deh alah meh tegalan laban sida nya nya baru sida pulai. Pulai nya kenu ko cherita sida nya tadi lalu bela engka utai ke bisi dempa sida dia kenu ko macam utai udah badu nugal semua nya. Nyadi maya pulai sida lalu muat utai piring dia tadi. Sekali meh maya pulai kenu ko cherita nya baru pilang tu amat bisi meda batu. Ba piring nya tadi nya. Nyadi batu nya lalu dambe iya kenu ko. Pilang tu enda rangka. Batu nya dambe iya debai pulai iya sigi bejanji laban tu tuah kitai serumah meh tu. Maya kitai ke begulai ditu utai tu nyadi. Ngelama tu nadai utai tu nyadi utai tu kira nasib kitai ke begulai tu. Badu kitai merinsa ensena udah tu ila. Pia deh ko pilang nya. Nya. Nyadi utai ke disebut Empulang Gana ngagai pilang. Orang bukai nyudah ngiga utai bukai nemu iya. Sida tu agi ngiga utai dempa. Reti nya kitai kelia ke nemu orang ke balat enda bekayau kin kitu. Sida pilang nadai nadai enggau kin kitu. Rumah jemut nadai laban kebuah sida tu utai dempa enda chukup bekeni ka ngayau. Enti orang ke tinggal dia nadai orang ngiga utai enda makai ga. Aa nya iya. Baka nya ko tuju sida tu suba. Kenu ko cherita. Nya nyadi Empilang bisi bejanji enti pulai utai nya dibagi magang. Dibagi sida serumah. Sema enda ulih dipatah ke batu nya baso ka. Ambi ke bela ampit pia deh. Manah Pilang tu. Kenu ko cherita. Nyadi nama deh pulai ke rumah amat dibagi. Nyadi nugal ngagai siku debai ga ai nya tadi. Bai ngagai siku bai ai. Kelia ukai bisi utai bukai buluh nya tetak orang tegaga ke uhh nama kitai tu upun kena nejal iya. Nyadi ai nya bisi ke maya sida ke ngelabuh padi pun ba benih ba penian sida iya meh kenu ku cherita. Nyadi udah sida temu nugal penyadi padi sida iya da peda endang manah baka ke ngelama tu kenu ke umai sida iya umah iya pemesai. Nyadi enyu datai ba mantun sida endang beduruk manah sida serumah tu beduruk mantun datai ba semua pengawa sida begulai pia mega ngetau sida begulai. Sekali tu kenu ko cherita orang rumah nya chukup gaga. Enda chukup tibang sida iya ngelama tu tibang sida nya setengah enda. Anang ka penuh. Tang sekali tu enda chukup. Nyu bela begaga ke kuyan ba ruai. Endur engkah padi ngulih sida serumah nya. Nya. Nemu kira enggau pilang nya empu. Kenu ko apu nasib kitai debai pilang meh tu pia deh ko. Enti pilang tu enda datai kitu angka enda kitai tu bangat kitu. Enda kitai tu ngining rumah bukai udah tu ila deh. Ulih endur kitai tu limpang endur kitai ngasu buru ngiga utai bukai nuna rumah orang. Laban tu kitai nyu udah bisi pemakai enda irau enggau ninggalka bala ke tinggal di rumah enti tinggal kitai nyu begiga ke utai bukai. Pia deh ku jaku tuai rumah jemut. Gaga amat sida iya pilang nya ke datai dia. Nyau nyadi baka ke raja sida iya pilang nya dintu nya kenu ko ukai ukai orang ke berani pilang tu. Ukai orang ke tegal semua deh. Orang ke pandai bumai dia. Maya nya nya ukai iya ke diatu. Iya ba pengawa umai kenu ko. Nyadi pia mega sida tu ba pengawa bukai betanam ke buah semua utai ka nyadi magang tang meh pilang nyu nemu enda beguna ke pengawa beburung kenu ko. Nyadi enti maya musim buah, buah tu endang sigi bisi petara kediri. Nyadi petara buah tu endang sigi Kong Kapung. Nyadi sida iya dia enda tau dibai munuh Kong Kapung. Enti dimunuh Kong Kapung kenu cherita Kong Kapung nya enggai nempa buah dik. Nyadi enti iya enda nempa buah dik, buah dik enggai bebungai. Nyadi Kong Kapung pun enti bemunyi dibai pilang nya dipedara ke sida iya. Pama lawa pilang tu. Nya kenu ku cherita. Ari nya sida iya dia buah baka nya nyadi amat. Ni bekira pengawa bukai endang sigi amat nyadi amat udah nya. Pia deh ko gaga amat sida tu dia. Ha nyadi leka kitai dulu sida pilang tu ke udah mujur enda sida tu ngidup kediri empai ngerunding pengawa bukai. Diatu kitai nyau ngenang orang ke rumah ujang enggau rumah aluk. Nyadi rumah ujang rumah aluk tu laban sida tu suba endang sigi nyamai agi ngiga pemakai. Kenu ku cherita sida tu udah bisi padi semua sida tu lalu begulai baum mindah ngiga utai bukai meh ulih ngiga dengah ku kitai ngiga pala. Nya endang sigi pengawa orang kelia enti deh enda pekenya nadai rita deh. Nyadi sida pilang tu nadai pilang tu selalu temu orang sigi orang datai mindah kin kitu nadai entu pengidup. Betul amat ga lalu serumah meh sida jemut pia deh ko nya. Nyadi maya nya kenu ko cherita sida pilang uhh sida pilang sida ujang tu bekenang ke orang rumah jemut nya. Kasih meh meda sida nya jauh ka enggau kitai begiga pete bukai ukai enggai ngemai. Deh tinggal ke bala sida agi enda makai ga bala ke tinggal laban nadai ti nempa. Pia enda nemu sida iya. Sida pilang tu udah mujur diatu. Nyadi jauh ka bulih pala baka kitai tu. Kasih meh sida dia. Kitai Iban enti tiki rumah, rumah sida nya meh ke ngemaruh kerita kitai Iban. Pia diko rumah Ujang. Nya sinu ga sida ngenang. Tang ka ngemai sida nya ngayau nadai peluang enggai orang rumah nya enggai mindah laban nadai orang ngiga makai agi. Nya laban maya badu bumai ko ni ke nyau bengasu buru begigit be bubu bebubu meh orang dia ko manyuk meh ngiga kena nyukup kitai nempa deh. Nya nyu betanam ke empasa beperinga ke mulung kenu ko enti ne pia nadai kitai nempa. Aaa nya kebuah sida tu nadai peluang ngayau nadai rita kering bulih pala semua tang rumah ujang kenu ko tiap ngayau ameh nadai pa bisi besigi siko ulih sida sebala iya enggau begulai enggau rumah luak tu. Mujur belama. Kenu ko cherita. Lebih agi tuai rumah nya empu, tuai rumah Luak enggau tuai rumah Ujang tu. Tak enda kala enda bulih. Tiap-tiap udah nugal, sigi mindah belama sida tu. Laban nganti padi ke mansau, uhh mansau padi sida ba pulai nya baru sida iya ngetau. Pia deh ko. Nyadi udah nugal sida iya mindah, udah nugal mindah. Nyuka tiap taun bala sida Ujang sida Luak tu baka nya. Nyadi sida pilang nadai. Kenu ko. Nyadi sekali tu. Bala sida Ujang angka nyau kelalu sinu nemu nya sinu nemu ka ngemeli ngemai aluk ngabas sida pilang kin. Ngabas sida jemut laban ukai pilang ke tampak deh jemut rumah jemut laban nemu rita orang nya merinsa meh. Bekeni ku gaya sida nya diatu. Ulih kena sida nya bai mindah ati kitai ngemai mindah. Pia deh ko nyadi aluk lalu bejako anang nundi sida iya. Ngemai sida nya milih. Kitai ukai enda nemu. Kitai ka maging kitai enggau sida iya. Enggai kitai empu nadai ga. Pia deh ku aluk. Bisi ngan sida nya ni ka nadai enti ka magi. Tang sida sigi enda magi. Enda kala enda datai ba tangkai baru padi sida iya. Kenu tang angka sigi rangka kini. Nyadi meda baka nya. Meda ujang ke ngemai dia maluk lalu ka ga ngemai bala ukai seduai aja ngabas. Pendiau sida jemut kenu ke laban pilang udah temu sida pindah kia. Nya datai sida sebala ba rumah sida jemut dia. Dia sida iya tak tekenyit meda ruai nyu bisi kuyan padi magang-magang. Nya laban ngelama tu tibang ne mayuh nadai sida nyedia. Tang sekali tu meda tak kuyan padi sebelah ruai. Nyu sekut ruai empa pemayuh padi nya. Nyadi sida lalu betanya. Ii, ba sadau nadai nungkah nya tu engkah ditu. Enti agi chukup tibang enda engkah ditu nyu sekut pia deh ku sida iya. Apu pia bayak meh nya deh. Nyuka ga padi nemu ga petara nyuik kita burit pia deh ku Tuan Rumah Ujang enggau Tuan Rumah Luak bejaku enggau sida dia deh kenu ku cherita. Nyadi ngelama tu enda kala meda utai beketu neh. Bayak meh nya enti beketu. Au ulih ga berunding ngemai kita mindah ngambi ke bala kitai mayuh agi laban ngelama tu. Tak kami tu aja enda deh utai ulih kami enggai ke bisi pengabang ari menua bukai datai ngabas kitai kitu malu kitai tu besemak enggau pangan diri. Tang kami bisi bisi utai peda kita itu nadai enggai ke orang bukai ngumbai kitai tu nyu bangat enda sepenemu enda seati enda baka ke ukai meda bala diri ukai bansa diri. Pia deh ko Ujang Maluk nemu nemu nya ngemelik ka nemu nya enda nyadi kenu ku cherita sida nya ka berunding ngemai milih. Nyadi maya nya Pilang laban iya ngasai kediri nadai penegal nadai pengering. Nyadi Pilang kira madah kediri enda enda enggau sida iya enti ka engkau orang bukai meh. Pia ku Pilang laban kita nemu aku tu orang datai ditu enti sema aku tu tak ke bukai. Kati ku bini aku ngidup kediri ditu. Pedih endar lah agi ke kenua tu empai bisi anak. Pia deh ko Pilang tadi. Nyadi sida iya ninga Pilang munyi nya enda entu munyi takut endar meh Pilang tu. Pia deh ko sida iya kumbai sida takut Pilang. Meda Pilang tek enggai debai sida iya mindah. Kenu ku cherita. Ni ne Pilang ira ngidup diri amat amat nadai runding ka jai enggau orang ngayau semua. Nyadi kelia enda jai ne ngayau nya. Nya ke manah ti ka ngayau. Tang Pilang tu enda sigi enggai. Laban ngira iya orang datai da kampar meh nya baru begulai orang dia. Tang nasib orang ke enggau begulai sekali tu manah. Nya sida ke diau dia begulai enggau iya lalu mujur. Nya kebuah orang tu manah enggau iya. Pengidup sida nyu nyamai setaun dua nya. Kenu ko. Nya nama da orang bukai ka magang enggau orang laki ke bukai bala sida ambau, sida jembu, sida nyanggai, sida libin, sida matan kenu ko cherita. Orang bujang sida bungin lanja. Enggau kibung ka magang enggau. Nyadi pilang aja enggai. Nyadi orang ke tuai enda iya ke nembiak kena enggau kira nembiak agi pilang tu agi nembiak kira baru dia baru jadi enggau bini iya nya. Kira berapa taun meh bisi ke 4 5 taun seduai udah jadi tang pindah kin kitu nadai kala bulih utai. Kenu ku cerita. Datai dia seduai iya ke nyuka bulih padi. Nyadi iya tu enggai ninggal ke bini iya kediri. Kenu ko enda iya enggau orang ngayau. Nyadi sida nyengau ngayau kenu ko. Nyadi maya nya sida iya ngayau amat bulih pemujur. Mujur sida iya. Amat bunyi ko tuai rumah ujang lama tu. Enda kala enda bulih. Enda lebu. Sida serumah nya sida jemut serumah nya bisi bulih magang-magang begulai enggau orang rumah ujang enggau rumah aluk nya. Nyadi nyau tiap pintu sida nya bisi sigi pala kenu ko cherita. Tang pilang nadai pala. Nyadi maya nya tuai rumah jemut laban iya ke enda sigi kasih endar meh ke pilang. Enti minah agi ila enti sida tuai rumah ujang ngemai tau enggau mujur endar nebai sida nya. Enda sida ngelebu kitai enda bangat ngelak kitai sida nya. Pia deh ko tuai rumah jemut da bisi bulih magang kitai. Sayau deh enda enggau maya nya. Enti ne pia bisi meh dep pelaba ka aku dep ngemai sigi baka kami tu. Anang ai. Pia deh ko tuai rumah jemut. Tuai rumah jemut jaku manah ukai ngemeli ukai enda nundi iya. Ajar manah manah ne. Laban iya anang chukup sayau ke pilang sekumang pilang udah datai dia sida iya dia bulih padi bumai. Buah bekenya mega laban tu kenu ko ari ajal pilang magang kenu nasib debai pilang sebedau nya suba sida bela merinsa pilang tu empu pun orang merinsa ba nya. Nyadi ari nya sida bisi endar basa ngagai pilang kenu ko cherita. Nyo nama deh tang pemulai sida ari nya amat udah mujur pala disambut intu enggau manah. Tuai Rumah Ujang. Enggau Tuan Rumah Alok kenu ku cherita lama ga enda ngemai orang ngayau laban sida iya nganti ke nyu udah bumai taun siti udah nugal baru sida iya ka nurun baru enda ga sida tu nurun sengapa nyelinting maya udah nugal aaa baka nya aja enti maya nasau maya nebas nebang enda. Maya udah nugal aja. Laban maya nya maya ke lama nganti padi mansau deh. Aa nya baru sida iya ka ngayau kenu ko. Nyadi sekumang maya ke udah datai nya tadi kenu ko nganti maya ke uhh bumai baru sida tu macam merandau kin kitu begiga ke utai dempa semua. Padi nadai nadai agi ngira nya. Ngiga ke jelu nya meh babi semua meh utai ke salai nyadi enti ka mindah nyamai laban udah bisi utai nya pia deka runding sida iya. Nyadi endang kereja sida iya baka ke ngelama tu. Nyadi kenu ku cherita nganti ke endur bumai baru sida tu nadai endu nadai mindah ke bukai nadai ngayau nyadi sida pilang pen diau baka nya mega kapa enda ngining meh pilang meda pala ke ulih sida tang kati ku enggau iya ga empai bisi ati ka mindah enda agi tu nyengala takut tang meh empai ati ka mindah jam kitai ke nyau takut kitai peninga au cherita pilang ba tusun ke satu leka ka aku ditu nyadi tusun ke dua ila kitai ninga baru enti bisi hari bekeni gaya pilang tu ila nyadi raja berani ke enda pilang tu ila. Tang diatu iya nyadi orang ke pandai ngulihka padi. Tang udah tu ila, ila meh kitai ninga sapa pilang tu. Nyadi nya aja ari aku meri besai terima kasih ngagai bala ke meruan duduk ba ruai. Arap kita teperindang ngena cherita ke dikenataika aku. Arap kita mujur mega dalam semua pengawa lalu Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.